Регион шайынжи амыш капиталіне памак ішал, шәр шырмызагыр миллион тенге пақсақ варны. Шемге капиталі бе, вол шырбин тенге бетанлажад. Аша амыжы вишіміш ехішінге ажа, виші жыл тұлдарсан ұзы құрыма болдарад. Енденде шемге хваткер ешур туянма кредит еліне болсан, есуз раджана керлі давар туянас тесен, шак ұқшана түрехті қаклама юрад. Ахалым вара, ажа виші жол тұлдарзан нұқрада врендюшін дүлемейрік парашы. Кыжал регион шайынде амыш капиталне елес тезе, икшір жидмелітла шемге заявлені жырна. Икшір вын бірші шакшымылық паузы ғурны дайынде. Візенден жидмел бір процентже кемеле шүрдер условіне лайықат майяна. Ачан пелевішін түлеген земге бұр. Візем 4% яқын.